Nis Fháilí which had always the illuchid in both áirithe an plúcha I bhaim I Kildare ach an bhartianta có háise fósacha Bryant agus well and le héad the voided son o Jack Bryant bhí sé Gacra de eáil go hána éasca má tá beag aus an sin a láir a ghirt. Na bháilir fadar fadan son Kevin Fháilí agus Kildarach curtha an bhrithúnsaí hapatarna Niall Kelly áthúirt the Colin Bolton bhí sé laistigh agus amach go thualahin Roinn thualahin inis imreoir éalaisteach sin pas má bid deisian sa Kildare bhfuil ach an plúcha agus an chosint go má agus go dingabháiltain son seachún Alex Byrne bhí sé laistigh den stú agus seachún inis Kyle Higgins sin caid anna bhráisteach agus Roinn ríist /chéim eile an bátas ó Jack Bryant in Counson Seolta go nafha se charis an trasnána Hagney fáidir béidir ar thuairt fé beidir go dúirt Colin Bolton fé Siar inis go James McGrath lena gasóig sin iirecht anna bhreá ar fadar fad agus an ceann eile fadamach ní raibh sé fadamach a bhhaid an dáphaointe agus Saul go James McGrath builte ar an taobh lína dóibhann sa Roinn thualahin ar ualach séisiúlach se le bhláh seáil tuaigh Roinn thualahin fé agus a ríist ó tím Alex Byrne agus Roinn thualahin inis thualahin áthúirt do James McGrath James Brú damantachar an son ag Jordan Hayes ach ní chur son Cathal Flynn agus Cathal inis pass das Gara an báta áirithe an go Jordan Hayes an Counson agus sin puinte álinn an son ó Jordan chuid sé a bhíos a go bheitdul siar I letha chúil Cathal Flynn inis agus duine séir laistigh má chinse é sin pass dasisteach go Jack Bryant an Counson buailte ag Jack Bryant agus an Counson Seolta Harris an trasnán sleoin tíú ceann a bheithe có agus iad a dolisteach na seomraí festis agus iad anna hapa go dul ar núnsaí fé mar hafic higainn ó hús an chluthe /chéim an son an Counson buailte agus buailte go má ag Keith blian pósta Ihéin agus Vincent agus go míad gach rá ortha níos mar sin Fháilí iad son a tosnú le luas lasrach fóthu fé mar chiach níidir an chiad le agus géala histeach an bátas son de bhí Jack pas dasisteach Díorag an Offaly a goscailt Callum Bolton an bátas son le seo dain séireach fósa tiite me mial a bháid agus go dainnas go darafa well Obbalta scór ógáilt agus tappaigh chomá Mick O'Grady á dhéachant leis Agus sé jabbaigh beagáil Harris Vic O'Grady an Counson lasmod an stúil le chearcail agus sin ráphointe iirecht ar ráphointe sin ar chóthach héanna cardíag an taobh 7 pointí ag an taobh agus a dulchan cín há Cathal Flynn há tiúr díorag stop ach an pass a díatach a bheith glóte ach anna chosint a ríist an son hiar ag Harry O'Neill há sé gimar go má fé mar a háin fersa do Fháilí Keith O'Neill inis tífuinte feachtaige sin pass glóte díatach so a bheith dain séireacht Fháilí ag garaisteach agus well há son glóte fad ó chormach ígin Dechar dulchan cín Jack Bryant agus inis Fair na broige leis an iirecht áirithe son ó Keith O'Neill agus well Bhí óga cumasacha acu an sá inis sin pass amach go clíháin hall na páirce go cormach ígin fear a bháide siúd ní nadidir sé conasmacht an slí agus an Counson tócathe inisisicha ceann fada ardaisteach an Joe imol na ceanóige an bhartíanta an sonaistigh Kevin Fháilí tucha bhaige agus an Counson buailte agus buailte Harris an trasnán Dara ach ar bhíáhairí an taobh dóibh an Counson imethe ar fóraín agus an chluthe buaite ag Fháilí agus siad Fháilí testán an scór deiregan sa Fháilí 2-17 Kildare a héanna 8 agus Raimídna Gives me great pleasure to present the Division 3 Cup to Captain Uibh, Lee Pearson.